Bilang nga 50 ket maysa, inggana sa nga gasot. Kumusta kayo nubing? Ti video tayo ita ket bilang nga 50 ket maysa, inggana sa nga gasot. Nakasagana kayo kadin? Surutan dak nga rod tagbilang tayon. 50 ket maysa, 50 ket 2, 50 ket 3, 50 ket 4, 50 ket 5, 50 ket 6, 50 ket 7, 50 ket 8, 50 ket 9, 60, 60 ket maysa, 60 ket 2, 60 ket 3, 60 ket 4, 60 ket 5, 60 ket 6, 60 ket 7, 60 ket 8, 60 ket 9, 70, 70 ket maysa, 70 ket 2, 70 ket 3, 70 ket 4, 70 ket 5, 70 ket 6, 70 ket 7, 70 ket 8, 70 ket 9, 80, 80 ket maysa, 80 ket 2, 80 ket 3, 80 ket 4, 80 ket 5, 80 ket 6, 80 ket 7, 80 ket 8, 80 ket 9, 70, 70 ket maysa, 70 ket 2, 70 ket 3, 70 ket 4, 70 ket 5, 70 ket 6, 70 ket 7, 70 ket 8, 70 ket 9, sa nga gasot. Yaman na kubing tin kayo manen panagbuya. Agkikita tayo manen tuno sumarunong a video.